Ветеринари сертификачӗсене ҫырасси Раҫҫейре электронлӑ тытӑма куҫрӗ. Пирӗн республика та ҫак ӗҫе 2016 ҫултанпа йӗркелесе пырать. Выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса илекенсен, сутакансен документсене халӗ пурин те Меркурий тытӑм урлӑ хатӗрлемелле. Вӗсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитрӗҫ-и, йывӑрлӑхсем пур-и? Ку ыйтупа республикӑн Ял хуҫалӑх министерствипе Россельхознадзорӑн Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗнчи управленийӗ канашлу ирттерчӗ. Ҫӗнӗлӗхе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ӗҫе кӗртнӗ. Малтанах Меркурий тытӑмра аш-какай, пулӑ, ҫӑмарта, пыл, вӗретмен сӗт шута илнӗ. Иртнӗ ҫул вара мӗнпур выльӑх-чӗрлӗх продукци валли электронлӑ сертификатсем ҫырма пуҫланӑ. Халӗ ку е вӑл тавар куҫӑмне ҫӑмӑллӑнах асӑрхаса тӑма пулать. Меркурипе усӑ куракансем палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫлеме меллӗ, ҫав вӑхӑтрах яваплӑхӗ те пысӑк. Электронлӑ ветеринари справкӑна магазина ярса параҫҫӗ интернет урлӑ. Магазин машин киличченех уже курать, мӗнле тавар килет. Таварӗ килсессӗн йышӑнса юличчен ветеринари справкине уҫаҫҫӗ те мӗн таварӗ, хӑҫан кӑларнӑ, кам кӑларнӑ, сутмалли срокӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑвашпотребсоюза мӗн парчӗ вӑл? Халӑха пахалӑхлӑ таварпа тивӗҫтерме май парса пырать. Меркурий тытӑмӗнчи ӗҫ-хӗле Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Йӗркене пӑсса хатӗрленӗ документсем сахал мар тупса палӑртнӑ. Ҫак система ӗҫлеме пуҫланӑранпа эпир ҫак тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ пирки 44 000 ытла ҫак йӗркене пӑснисене тупса палӑртнӑ. Вӑл шута илсессӗн пӗтӗмпе пирӗн республикӑра ҫак 2019 ҫулта 10 миллион та 184 000 таран ҫак электронлӑ майла весь свидетельство ҫырса панӑ. Иртнӗ ҫул республикӑра Меркурий тытӑмпа 39 усӑ куракана ҫур ҫуллӑха унта ӗҫлеме чарнӑ. Саккӑрӑшӗн регистрацине пӑрахӑҫланӑ. Нумайӑшӗ вӑл е ку продукци вырӑна ҫитнине документра кӑтартма манать. Ҫакна тавара илнӗ хыҫҫӑн пӗр кун хушшинче тумалла. Ҫавӑн пекех усӑ курмалли вӑхӑчӗ тухнӑ юр-вара сутлӑха йышӑнни те пулнӑ. Ветсвидетельство оформить тунӑ чухне автомашинӑсен пирки информаци ҫук. Мӗнле машин, ун номерӗ тата маршрутне кӑтартмаҫҫӗ. Пурин те пурнӑҫламалла вӑл закона. Кунта каламалла мар, пирӗн вӑхӑт ҫитмест. Питӗ пысӑк объемпа продукци килет тесе васка ҫук. Правилӑна пӑхӑнса ӗҫлемелле. Нумайӑшӗ ҫак правилӑсене пурнӑҫласа йӗркеллӗ ӗҫлесе пыраҫҫӗ, вӗсем пӑсмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта хӑйсенчен килет. Канашлура ултавлӑ майпа ӗҫлеме хӑтланакансем пирки те сӑмах пычӗ. Нумай пулмасть инспекторсем Чулхула облаҫӗнчи предприяти йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Пӗвер паштетне сутлӑха ӑсатас тесе сӑмах май ӑна Чӑваш Ене кӳрсе килнӗ. Документсенче юри йӑнӑш ҫырнӑ. 2018 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче хатӗрленӗскере 2019 ҫулхи юпа раштав уйӑхӗсенче кӑларнӑ тесе кӑтартнӑ. Меркурий ултавпа тупӑш тӑвас текенсене хирӗҫ кӗрешме пулӑшни куҫкӗрет. Чӑнах та нумай чухне ҫак перекупщиксем те пӗр или хӑш-пӗр заводсем сӗте илетчӗҫ те илетчӗҫ пӗр тонна сӗт, сутса яратчӗҫ 3 тонна. Мӗнле пӗр тонна илсе 3 тонна сӗт сутма пулать? Шывпа хутӑштаран, типӗ сӗт хутӑштаран тата растительный жирсем пирки калаҫаттӑмӑрччӗ. Растительный жир яран, пӑтратан та вара сӗт пулать. Вара урӑх регионсене сутатчӗҫ. Халь ҫак Меркурине кӗртнӗренпе ун пек май ҫук. Халь эс пӗр тонна илнӗ, пӗр тоннӑна тирпейлен, перерабатывать тӑван и пӗр тонна сутма пултаран. И ҫавӑн пекех ҫак пӗр тонна сӗт лавккана килет, енчен те ача сачӗсене, шкулсене килет, пахалӑхлӑ сӗт килет. Вӗсем ӑҫтан килнине кураҫ, мӗнле хуҫалӑхра туса илнине кураҫ, пахалӑхне, срокӗсене кураҫ. Тӗп тӗллев ӗнтӗ кунта пахалӑхлӑ продукцине ҫак конечный потребительсем патне илсе ҫитересси. Канашлӑва хутшӑнакансен электронлӑ ветеринари сертификачӗсене хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйту сахал мар пулчӗ. Яваплӑ ведомствӑсенче ӗҫлекенсем ҫакнашкал тӗлпулусем малашне те ирттерме хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.